Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Вить ар ӵоже сюлэсь ятыр сӧсыр адямиос Можга карын но ёросын уже интыяськыны быгатӥзы. Туннэ федерал программалэсь пайдалыксэ эскеро. Таяз арысен сое воштыны кулэ вылез ӵектос. 16-тӥ оштолэзе элькунамы Бадӟым удмурт диктант гожтозы. Вань гожъяськон катъёсты тодазы вайыны тыршо та нуналъёсы Дэбес ёросысь Зармедло гуртысь песянайёс. Малы удмуртъёс тулыс гольык пыдын музъем вылэ султылӥллям? Та но мукет юанъёслы валэктон сётозы концертазы искусствоосъя элькун школа-интернатын дышетскисьёс. Тулыс туэ вазь кутскиз ке но, бусы ужъёсты дырызлэсь вазь мытыны уз луы. Сӥзьыл зоръёс муосты вуэн тырмытӥзы. Гуртъёслэн чакламзыя, бусыосы оштолэзьлэн 25-тӥ нуналъёсаз гинэ пырыны луоз. Кылем гужем югдур тужгес секыт вал уйпал ёросъёсын. Отын будэтэм ваньбурез но быдэсак оптыны, кын улэ гырыны-кизьыны но ӧз быгатэ. Соин ик гуртоос ватсаса юрттэт куро. Но та ёросъёсын шимучыр ялэмын ӧй вал, соин ик бюджетысь меӵак коньдон висъяны уг луы. Али кивалтэтын юрттэт сётон мукет амалъёсты эскеро. Огъя гуртын кылдэм югдур сярысь вераськон мыноз Кун Кенешлэн матысь сессияз. Отын та ужпум кивалтэт час улсын эскериськоз. Вераны кулэ, туннэ нуналлы Удмуртиысь гуртъёслы тулыс бусы ужъёсты ортчытыны ог миллиард манет уксё келямын ни. Кылем арне лыктӥзы уксё федеральный бюджетысь поддержка, республиканский бюджетысь ми сётӥмы поддержка, со всё равно кӧня ке но сётоз возможность большегес басьтыны минеральный удобрениосты, басьтыны ещё и кидыс, и, наверное, тулыс бусы ужъёсты можно луоз лэсьтыны умой. Эстӥськон можно луоз басьтыны, уксё бюджетысь сётэмын тырмыт. Гурт удыс понна мукетыз лэчыт ужпум — йӧл кысконэз будэтон. 2020-тӥ арозь сое миллион тоннаозь вуттоно. Кызьы вераз туннэ журналистъёсын пумиськоназ Кун Кенешысь агропромогетъя ӧрилэн кивалтӥсез Владимир Варламов, ужпумез быдэстон понна шаерамы пудо гидъёсты выльдоно. Та ужпумлы туэлы элькун бюджетын 200 миллион манет уксё висъямын. Лэсьтӥськись возёсъёслы котькуд пудо интызылы 50 сюрс манетэн юрттэт сётыны чакламын. Озьы шаерамы туэ ог 4 сюрс выль пудо инты лэсьтэмын луыны кулэ. Матысь аръёсы скалъёслэсь лыдзэс 140 сюрсозь вуттыны ужпум пуктэмын. Али огазеяськем возёсъёсын 106 сюрс йыр скал вордо. Нимаз кузёослэсь но фермер огазеяськонъёслэсь пудозэс лыдэ басьтыса, 132 сюрс йыр. Скалъёсты куняно карыны искусственной осеменение интые эмбрионэз ужазы куто Вотка ёросысь «Мир» возёсын. Сыӵе амалъя ньылетӥ арзэ ужало. Али ми ужаськом пересадкой эмбрионов, то есть ми басьтӥськом эмбрионов скаллэсь, кудӥз сётэ милем туж трос йӧл. Кариськом пересаживать сое скаллы, кудӥз милем сётэ ичигес йӧл. Берло со пичи кунянлэсь будэтом сое, и со милем туж трос йӧл сётоз. Америкаысь ваем ӟеч выжыысь ошлэсь кидыссэ но трос йӧл сётӥсь скаллэсь яйцеклетказэ огазеяса, кылдэм эмбрионэз мукет скаллы лэзё. Али Вотка ёросын одӥг скаллэсь шорлыдын 5800 килограмм йӧл кыско ке, выль амалэн вордӥськем скалъёс 7000 килограмм йӧл сётыны быгатозы. Мукетыз ӵошатон. Искусственной осеменение пыр скал уллёлэн генетикаез ньыль ар куспын воштӥське ке, эмбрион пыр ар ӵоже луэ ини. Удмуртиын туннэ таӵе амалэн ужась одӥг гинэ возёс. Эмбрионэз басьтыны трос коньдон кошке, но кутскем уж аслэсьтыз емышсэ сётэ ини. Вотка ёросысь мукет ивортонмы. Чагыр эстӥськонэн шунтӥськись гуртъёс шаерамы тросгес луозы. 55 гуртъёсы газ кыскыны чакламын. Новый посёлоке но чагыр эстӥськон вуоз. Татысь ӝыны гурт 10 арзэ ини газэн шунтӥське, нош 256 семьяос пуэн. Пу басьтыны гуртъёслэн тол куазен 30 сюрслэсь трос коньдонзы кошке. Вуоно толалтэ сомында уксёзэс уз куштэ ини, оскыто ёрос администрациын. Матысь дыре ини газ пыртымтэ ульчаостӥ гумыос кыскыны кутскозы. Огъя куать иськем, азьпалан Удмуртиын 160 иськемъем газ гумыос кыскыны чакламын. Кылем арысен элькун но нимаз адямиос огинэ кариськыса ужанъя проект улонэ пыӵаны кутскиз. Солы 50 миллион манет висъямын. Кытын адямиос дась кӧня ке люкетсэ ас кисыысьтызы тырыны, отын соос понна капчиятонъёс но чакламын. Вить ар ӵоже сюлэсь ятыр сӧсыр адямиос Можга карын но ёросын уже интыяськыны быгатӥзы. Туннэ татын федерал программалэсь пайдалыксэ эскеро. Таяз арысен сое воштыны кулэ вылез ӵектос, оско калыкез уже интыянъя центрысь ӧнерчиос. Роман Ивагинов ивортэ. Можга ёросысь Бадӟым Уча черкогуртын улӥсь Алексей Рябов выль ужезлы дышиз ни. Мано, мур секытэз ӧвӧл, гуртмы шыпыт, контора котырез камераос чаклало, шуэ чакласькись. Камерам котыр сылэ, ваньзэ котыр адӟиське. Наблюдаем за гаражом, за территорией. Ну, котьмар но адӟиське. Через интернет всё идёт. То есть тани директор но может учкыны даже по телефон пыр, мар татын кариське котыр. Та видеосознэт но выль ужан инты но кылдӥз федерал программалы луыса гинэ. Можгаын но та ёросын 132 адями озьы уже интыяськыны быгатӥз. Выль ужан интыез радъян понна котькуд учыре коньдэт 70 сюрс манет пала висъяз. Чакласькисьёслы сяна, бадӟым кулэяськон вал документъёсын ужась ӧнерчиослы но. Если брать в разрезе всех 132 рабочих мест, то это были и вакансии инженерно-технических работников, ну, может быть, не столько инженеров, но, скажем, нужны были и кассиры, и бухгалтера, и кадровики, в отдел кадров людей мы трудоустраивали. Кивалтӥсьёс но шумпото: сӧсыр адямиослы уже интыяськыны туж шуг бере, ужзы понна соос юн возисько, тыршо, ужан интызэс дунъяло. Туннэ программа ужзэ йылпумъяз, но сое воштӥсь ӵектос одно ик юнматэмын луоз, оско можгаос. Туннэ татын эшшо 28 сӧсыръёс уж утчало. Роман Вагинов, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерамы кӧс турын ӝуан нырысетӥез учыр пусъемын. Нюлэс возёсын ужасьёслэсь шуэрес учыръёсты чакланъя службалэн пультаз сыӵе ивортон вуиз Сарапул карысь. Тылпуэн нюръяськисьёслэн но нюлэсчиослэн кужмынызы тыл кысэмын вал. Кӧс турын 1 гектар вылысь ӝуаз. МЧС-ын ало, кӧс турынэз сутэм, сикъёсын тылскем понна бадӟымесь штрафъёс юнматэмын. Нош толон бер ӝыт Балезино каргуртысь Заготзерновской ульчаысь склад ӝуаз. Тылпу кысӥсьёс доры ивор 21 час 30 минут котырын вуиз. Соку склад пушкытӥз ӝуаса, тылэз вылтӥз потэ ни вылэм. Отын сторожез вылымтэ, соин ивор беромыса вуиз. Ӝуам юртын одӥг висъетэз буш, нош мукетаз магазин интыяське вылэм. Складлэн обрешёткаез пулэсь, нош липетэз рубероидэн вӧлдэмын. Соин ик юрт бадӟым тылын гомаз, возьматэ адӟисьёслэн видеозы. Тылпуэз кысыны посёлокысь пожарнойёс сяна тылпу кысӥсь поезд но кутэмын вал. Ву артэ интыяськем кык гидрантъёсысь кыскизы. Тылпуэз 2 час ортчыса гинэ вормыны быгатӥзы. Ӝуаны вӧсь луыны шедемъёс ӧвӧл. Тылпу гоманлэн мугез рос-прос тодмо ӧвӧл ай, но чакланъёсъя, кенжем электропроводка. Гордатаз кузёяськиз 400 квадрат метрен. 16-тӥ оштолэзе элькунамы Бадӟым удмурт диктант гожтозы. Со улсын тодады вайытӥськом одӥгзэ, тужгес вӧлмем катэз. Д, З, Л, Н, С, Т букваос бӧрсьы гинэ Э гожтӥське. Вань гожъяськон катъёсты тодазы вайытыны тыршо та нуналъёсы Дэбес ёросысь Зармедло гуртысь песянайёс. Кызьы соос дасясько диктантэз гожтыны, таяз адӟытонамы. Сяськаяське гожтӥ мон. Удмурт кылын гожъяськон катъёсты ӧм на вунэтэ, шуэ Дэбес ёросысь Зармедло гуртысь Нина Максимовна. Арлы быдэ песянай Бадӟым удмурт диктант гожтон ужрадэ пыриське. Кылем арын 100 пӧлысь 96 балл люкам. Шуэ, тодон-валанъёсме книгаос но газетъёс муромыто. Али лыдӟи, шур дурын лыдӟи кык нунаскын. Улэм потэ лыдӟи, кылисько тонэн, вуж юрт лыдӟи али. Маке интереснойёсыз газетын но вань ке, журналъёсын, мон сое кельтӥсько ини. Сыӵе мынам маке хоббие. Нина Максимовна эшъёсызлэсь но ужрадэ пыриськыны мылкыдзэс бурдъяз. Кылем аръёсы куд-огез радиоэфирез кылзыса диктантэз гожъяллям ини, янгышъёссэс газетэ печатлам текстъя эскериллям. Туэ нош гожтэм ужъёсмес почта пыр келялом, шуо. Со понна гожъяськон катъёсты эскерыны шуыса люкаськыло. Юрттэ эшсы Нина Попова. Со 36 ар школаын удмурт кылъя дышетӥсь луыса ужаз. Ойдолэ, пе, люкаськыса дасяськом со диктантлы. Эскеромы, быгатомы-а, ум-а. Пичигес гинэ мон текст газетысь басьтӥ но гожъям, отын пӧртэм правилоослы вал предложение, прямой речез но вал, вводной предложениосыз, вводной кылъёсыз. Мон ай соослэн сыӵе грамотной гожтэмзылы туж Одӥг-ог гинэ янгышъёссы вал. Бадӟым удмурт диктант элькунамы туэ витетӥ арзэ радъяськоз. Текстэз дасяз элькунысьтымы калык писатель, тодосчи Василий Ванюшев. Пуштросэз Удмуртиысь калык суредасьлэн Семён Виноградовлэн улонысьтыз тунсыко учырезлы сӥземын. Пусъёмы, азьло аръёсы дасям текстъёсын ӵошатыса, туэез секытгес луоз. Ӵошатыны ке Ульфат Бадретдиновен, со нылпи гожъяськись, солэн пе текстэз капчигес вал. Георгий Грязевлэн тоже публицистикалы матынгес вал. Вот соиз Василий Ванюшевлэн таиз ласянь кӧня ке секытгес луоз. Но со доры ик пусйизы дышетӥсьёс, отын пе уз луы, кылсярысь, прямой речьёс. Тросэз, малы ке шуоно, ӵапак та ӧръя тросгес янгышъёс. Бадӟым удмурт диктант радын тодон-валанъёсты эскерыны луоз таяз кӧснуналэ. 11 часэ мылкыд карисьёсты возьмало УдГУ-ын но Пастухова урамысь 13-тӥ юртын. Нош Зар-Медло гуртысь песянайёс возьмалозы 15 часэз. Соку бадӟым удмурт диктантэз «Мынам Удмуртие» радиолэн тулкымъёсыз вылын лыдӟозы. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Малы удмуртъёс тулыс гольык пыдын музъем вылэ султылӥллям? Та но мукет юанъёслы валэктон сётозы искусствоосъя элькун школа-интернатын дышетскисьёс. Соос удмуртъёслэн тулыс сям-йылолъёссылы сӥзем концерт дасязы. Кабак шур дуръёстӥ пудын ветлэме потэ, кабак шур дуръёстӥ пудын ветлэме потэ. Яратӥськод-а, уд-а, сое тодэме потэ. Яратӥськод-а, уд-а, сое тодэме потэ. Искусствоосъя элькун школа-интернатысь «Шудон» ансамбле Лена Еркина но Кристина Кондратьева нырысетӥ арзэ ветло. Бадӟым сцена вылэ нырысьсэ потыны дасясько. Нош вордскем гуртъёсазы соос кизилиос ини. Милям гуртамы вань ансамбльмы. Мон яратӥсько со ансамбльлэсь концертъёсты учкыны. Мон выступать кари вал но, туж кельшиз адямилы, мынам пӧрмиз. Туж зол чабизы мыным. А мае тон кырӟад вал? Мон кырӟай вал «Корка берам» киносэ. Искусствоосъя элькун школа-интернатысь пиналъёслэн возьматоназы нылъёслы валтӥсь рольёсты быдэстыны оскизы. Пичи артистъёс учкисьёсты гурт калыклэн южтолэзьысен кутскыса, Акашка дорозь улонэнызы тодматозы. Ужрадын мӧзмыны маза уз луы удмурт кылэз тодӥсьтэмезлы но, пиналъёс мультфильм но учкозы. Нош концертэз нуись ӟуч кылын вераськоз. Во второй половине марта, начале апреля девушки-удмуртки, собравшись по несколько человек, начинали белить холсты, расстилая их по снегу возле оврагов. Кызьы калыкын шуо вал, тулыс нуналэз ваньзэ улӟытэ, и тулыс нунал ваньзэ быдэс арез сюдэ шуыса. Соин ик ми адӟыны тыршом, мар та вакытэ, тулыс вакытэ, шуомы ведь, вашкалаосмы ужаллям, кызьы улӥллям, марлы сӥзиллям. Концертмы нимысьтыз спектакль, шуо ансамбльлэн ёзчиосыз. Сям-йылолъёсты герӟало удмурт эктонъёс, бӧрсязы ик мыно шудонъёс, 10-лэсь трос кырӟанъёс. Пусъёмы, ӵапак соосты покчи артистъёс кутсконысеныз пумозяз дышетӥллям. Ми ветлӥськом, ну, бичаны пересьёслэсь, кызьы соос уло вал, кырӟанъёссэс. Ну, мон татын витетӥ арзэ ни, и мынам потэ вал тодэм, кызьы уло вал соку, и сое ваньзэ улӟытыны, мед озьы ик улозы шуыса, медаз вунэтэ шуыса. Искусствоосъя элькун школа-интернатысь пиналъёс концертсэс «Нылпиос нылпиослы» нимо абонемент программа улсын возьматозы. Сыӵе ужрад филармониын кӧня ке ар ӵоже радъяське ни. Проект улсын кылем ар ӵоже ӵапак тани та пиналъёс ик куинь пӧртэм концерт возьматӥзы. Туэ программа йӧскалык куспо пӧрмиз. Ар куспын концерт бигер но ӟуч нылпиос пуктыны вуизы ни. Александр Бекузин, Анастасия Тутаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. ГТО куронъёсты быдэстэм пиналъёсты туннэ зарни гадьпусъёсын данъязы. Сӥё-дано ужрад ортчиз Ижкарын. Зарни значокъёс басьтэмъёс пӧлын нырысетӥосыз Кизнер ёросысь 10 кузя егитъёс. ГТО куронъёсты сётыны сокем секыт ӧй вал, шуо егитъёс. Мылкыд гинэ кулэ. Со сяна, таӵе данъет вылӥ дышетсконние пырыку ватсаса балл сётыны юрттоз. Кизнеръёсын ӵош туннэ ик Сьӧлталась, Воткаысь, Сарапулысь но Ижкарысь спортэн эшъяськисьёслы зарни гадьпусъёс сётӥзы. Ӵуказе 900 пала азвесь но ыргун пусъёсты сӥё-дано усьтон ужрад чакламын. Оглом элькунъя значокъёсын пусъемъёс 933 адями. Туннэ понна иворъёсмы ваньмыз. Выльысь пумиськом ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.